Helo, a chroeso nôl i Sgwrsio. Jyst cyn I ddechrau, fel arfer, dyma couple o geiriau newydd. Aifft, Egypt. Daeareg, geology. Asiantai, estate agent. Priodasau, weddings. Ar wahân, separately. Dyna ni. Mwynhewch y benod. Helo, a chroeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n yma gyda Ryan. Shwmai Ryan, sut o'i ti? Really good, diolch. Beth amdano ti? Dwi'n iawn, diolch. Mae'r gaeaf ar y ffordd naw, ond fi'n hoffi y gaeaf, really. Beth amdano ti? Mae tywedd yn sweater weather nawr, ond dwi. Mae'n. Wyt ti'n iawn I ddweud tipyn bach o pwy o'i ti? Of course. Wel, Ryan dwi'n 29. Dwi'n teimlo hen yn weid e. Dwi'n byw yn Caerdydd nawr, a dwi'n redig siop cacenna gyda fy partner I. Gwych. A ble wyt ti'n dod? So, yn reiddiol, dwi'n boi o Lloegr, dwi'n dod o Peterborough. Des I Caerdydd in 2012, felly nawr dwi'n teimlo fel honorary Cymro. Dwi wedi bod yn byw yma am 11 blynedd, tymod. Just dwi'n wrth y modd gyda Caerdydd. Des I yma I mynd y prifysgol, a nes I astudio geology. Sa'n siŵr beth y gair y geology yn Gymraeg, ond... sa'n siŵr. Just ers hynny, nes I cario ddinas, ac nes I benderfynu I aros yma. Wow, cool. Straeon diddorol iawn te. So nes ti cwmpo mewn cariad gyda Caerdydd? Of course, just fi credu bod y faint y ddinas yn iawn, a mae pobl yn mor garedig, a Peterborough yn really flat, wedyn mae Caerdydd yn just gyda llawr y mynydd yn y valleys, a dwi just licio surroundings, tymod. Gwych, waw. A oes teulu gyda ti dal yn Peterborough? Actually, na. So, mam fi nawr yn byw yn Barry. Cool. So, mam fi yn byw yn Barry. Mae chwa fi, mae mrawd I yn byw yn Llundain. A mae dad fi dal yn byw yn Peterborough. Felly, mae fi teulu mobman. Teulu bob man. Fy chwaer I yn byw yn Llundain hefyd, so fi'n hoffi ymweld ti yna. Mae'n dines hwyl hefyd. Nice. Gwych. A so, I ddechrau, dwi eisiau ofyn pam a pryd dechreuais ti dysgu Cymraeg? Pam nes I dysgu Cymraeg? Wel, I ddechrau, dwi just caru iaith newydd. Pan o'n I yn prifysgol, pan des I Caerdydd, o'n i'n meddwl bod pobl ddim yn siarad Cymraeg, really. Dwi ddim wedi clywed pobl yn siarad Cymraeg, ac o'n i'n meddwl oedd yn iaith mawr, tymod. Ond, nes I ddechrau dysgu Portuguese. O'n i'n byw gyda ffrind sy'n dod o Portugal, a o'n i'n joio proses o dysgu rhywbeth newydd. A wedyn, ar ôl ysgol, nes I gof yn partner I, a nath siarad Cymraeg fel iaith cyntaf. A o'n i'n meddwl, dwi'n mynd I trio dysgu Cymraeg, ac gwybod mwy o hanes o gwlad, a just bod rhan o cymuned newydd hefyd, really. A ers hynny, rest is history, as they say. Hefyd, gyda cwmni, o'n i'n meddwl oedd yn bwysig I dysgu Cymraeg, a mae tîm I gyd yn y cwmni yn siarad Cymraeg neu ddysgu. Felly mae'n lle neis I immerse fy hunan mewn y iaith Gymraeg hefyd. Bendan, A mae'n diddorol iawn siwr o fod I ti, achos rwy ti ddim yn disgwyl cyn Caerdydd,
fel dwedais ti, rwyt ti'n meddwl fel, does neb yn siarad Gymraeg, really. A wedyn, nawr, ti'n byw yn y Gymraeg, falle, ie? A fi wedi weld ti yn Tafoel, y pethau fel na hefyd, so ti'n really yn y byd Cymraeg nawr. Yn union. Just, mae'n byd newydd, really. A gyda dysgu yr iaith, dwi'n dysgu rhywbeth newydd bob dydd am yr ardal, am y ddinas, am y gwlad hefyd, a mae'n just daith mor hwyl, really. Dwi'n cytuno gyda ti. A so, ti wedi ddweud am dy cwmni di. So, wyt ti'n gallu dweud tipyn bach am beth ti'n neud, ble yw e hefyd? Yeah, of course. So, mae hanes o Let Them See Cake dechrau cyn Covid in 2017. A beth yw Let Them See Cake? So, Let Them See Cake now, mae hynny'n siop cacenna. Mae'n restaurant. Dyn ni'n neud cacenna mawr, ac oedd digwyddiadau, dalliadau, a dyn ni'n cynnig brunch, a mae'n lle, space. Mae'n lle ble pobl yn dod mewn i cael cacs a coffi a brunch, a mae'n restaurant, really. So dechreuais ti y cwmni Let Them See Cake cyn y pandemig. Be oedd i ddechrau? Nes ti dechrau fel na, neu nes ti adeiladu? Na, oedd yn gwahanol yn y dechrau. So basically, ar y pryd, nath y cwmni yn dechrau fel ysgol Creff Sugar. Felly roedd Gareth yn addysgu Creff Sugar, Sugarcraft. Ac oedd yn gwneud cacenna mawr ar gyfer digwyddiadau, dalliadau. Ar y pryd hefyd, o'n i'n gweithio mewn diwydiant tai fel estate agent. Felly, hollol gwahanol llawn amser. Byddwn ni helpu gael y nosweithiau, penwythnos, gyda gwaith admin, really, and just sort of pethau ar y gwefan, a siarad gyda cysmeriad dros y e-bost, a just trio creu a cwmni o hynna. A wedyn, yn 2020, amlwg naeth Covid yn digwydd, a popeth just wedi newid dros nos. Mewn lockdown, nath ni ddechrau danfon treat boxes o gwmpas Caerdydd, ac dweud y gwir, ond yn poblogaidd iawn, achos ni roedd pobl yn gallu weld ffrindiau, y teulu, felly oedd yn neis i just anfon box o treats i gadw nhw y bod, dwi'n meddwl amdano chi, just let people know they're still thinking of them. So, oedd yn neis i bod, i helpu pobl mewn sefyllfa just unprecedented, dymod. A wedyn, gyda, ar y pryd, o'n i'n byw mewn fflat uwchben siop physiotherapy yn Canton. Ac o'n yn ffodus, achos o Covid, do'n nhw ddim yn cario ymlaen gyda busnes nhw, a felly dath y siop ar gael. A dwi'n cofio, o'n i'n siarad wrth y ga, shall we go for it? Beth ti'n meddwl? Oedd yn sefyllfa tricky, yn enwedig yn canol y pandemig, ond nath ni penderfynu, let's just go for it, awn ni amdano fe. A nath ni agor siop cacenna i gwerthu treats i pobl, a nath ni agor y siop mis Hydref 2020. Dyn ni'n dal yma ar o hyd tan heddi, really. Wow! A mae hynny'n, diddorol iawn, achos mae wedi dod mas o'r y pandemig, really. Falle, mae'n rhyfedd i ddweud, ond fel heb y pandemig. Falle fydde ti dal gweithio mewn asiantai, neu rhywbeth... Ffordd gwahanol. Rwyt ti'n gweithio yn asiantai, dwedais ti, ie? Do, So, o'n i'n gweithio yn y ddigwyddiant ma, a o'n i'n joio gwaith, a do'n i ddim yn disgwyl i
bod rhan o cwmni llawn amser, llawn let them see cake llawn amser, dim ond, o'n i'n just hapus i helpu ar y ochr, really. A nawr ti'n llawn amser? Dwi'n llawn amser, dwi wedi bod yn self-employed am 3 mlynedd nawr, a just, dwi'n joio gwaith yn fawr iawn. Dwi'n methu dychmygu fi'n neud yn rhywbeth arall nawr, y dweud y gwir. Gwych, A ble yw Let Them See Cake? So mae Let Them See Cake yn Treganna, Park Victoria, Canton. So, Caerdydd y Llywyn. What a teg, i ddechrau busnes yn y pandemig yn dewr iawn. Fi'n really falch i glywed mae wedi bod profiad dda, mae wedi gweithio mas, so, diolch. Gwych. Oedd yn eitha scary ond fe. Wrth gwrs, A wyt ti wedi wneud raglen gyda BBX hefyd, gyda dy siop? So mae dyn ni raglen gyda'r enw Hot Cakes a BBX, a oedd yn profiad gwahanol, unigryw, so a hanes o hynna, pan nath ni agor y siop in 2020, gathon ni llawer o alwadau o production companies, a nath nhw weid, byddwch chi moyn rhan o raglen, ac of course o'n i'n dweud, be great. Ges i un alwad o Boom Cymru, a oedd hi'n more lovely, a nath ni penderfynu i mynd gyda hi. A oedd hi'n esbonio i fi, basically, os ych chi moyn cael raglen, bydd rhaid i ni creu trailer i submit y BBX. A wedyn bydd rhaid ni creu trailer 5 munud o hotcakes, so nath ni creu trailer, submit o fe, a wedyn allan o 60 busnes, nath nhw dewis ni. A wedyn, nath ni ennill y commission, a o'n i'n dechrau ffilmio a haf 2021, 2021? Wow. Oedd yn just unreal, really. Nath ni joio fe'n fawr iawn. A mae flin dy fi, sa'i wedi weld y raglen eto, ond ydy y raglen dal ar iPlayer? Mae raglen dal ar iPlayer, so os ti ddim yn weld ti'n gallu catcho fe ar y system, ar y llwyfan. Fab. Mae hynny'n really cool. A, siwr o fod I ti fel, sa'n gwybod y gair am fel promotion, ond fel, mae'n rhywbeth pwysig I dy fusnes hefyd. O'n nhw'n hysbysebu fi yn lot, really. Literally, ar ôl y raglen, gathon ni llawer o bobl o lle arall, dim ond Caerdydd, ond gathon ni cwsmer o Seland Newydd a Canada, a just, mobman, just crazy. Wow. just I weld y siop cykenna, mae'n bizarre. Wow, mae hwnna'n brilliant, what a teg. Diolch. Mae rhaid I fi ofyn, achos fi di weld mae giraff yn dy siop di. Beth yw'r stori gyda y giraff? Os mae na stori? Wel, gyda busnes, mae Gareth yn mwy creadigol, a fi yn mwy ochr busnes, tymod, gwaith, accounts, pethau. Felly, nath Gareth yn weid pam ddim, just mae na rhywbeth I edrych, literally, pan ti'n dod mewn, ti ddim yn gallu, you can't not see it. Mae'n just rhywbeth I siarad am, a just, mae hanes Let Them See Cake yn whimsical, a mae giraff yn rhan o stori, really. Brilliant, what a teg. A mae'n wahanol I weld mewn unrhyw siop, really, achos mae'n dal, so, mae'n very cool. Pan dwi'n mas o just yn y canol y dre, dwi'n siarad gyda rhywun,
A maen nhw'n dweud, oh, is that the shop with the giraffe in? Yeah, na fe. Yeah. You know, ma'n rhywbeth I cofio pan ti'n siarad gyda pobl. Ma'n... Yeah, yn union. A good marketing tool, falle. A oes fel, siwr o fod dant menis gyda ti? Is that correct? I don't know. Sweet tooth? Oh, yeah. So oes hoff cacen gyda ti? Yeah. Wel, cyn nes I gwrdd Gareth, dwi ddim yn licio pethau melys, ond nawr, mae rhaid I fi weid, dwi'n partially gael rhywbeth melys. Rhywbeth melys bob dydd. Like, dylse fe ddim, really, ond, hey. Fy hoff gacen yw raspberry rose a pistachio. Just, mae hyn yn lush. Fi gwybod gyda rose mae'n controversial, ond I fi, dwi licio unrhyw beth gyda rose, so mae rhaid I fi mynd gyda fe. Wow, nice. A oes fel bestseller gyda chi? Like beth yw'r fel mae pobl yn caru yn dy siop? Dyn ni'n gwerthu lot fel macarons, cookies, cupcakes. So, mae dyn ni pobl sy'n wastad yn prynu macarons, dyn ni pobl sy'n wastad yn prynu cacs. I dweud y gwir, dda'n y gacen, really. So, dda'n y decent, can't go wrong. So, bestseller. Byddwn ni weid cacena mawr. Oh, wow. Oh, fab, Swnio'n really, really nice. A fi di weld hefyd, ti fas o'r y byd cacennau, ti fas o'r y byd busnes, ti'n chwarae bas hefyd, a ti'n canwr. So dwi'n chwarae mewn band. Dwi wedi bod yn chwarae gyda band am fel 4 neu 5 mlynedd nawr. A dwi'n chwarae bass, a dwi'n canu, a dyn ni'n chwarae lan y lawr y Cymru, a Lloegr, and just, dyn ni'n neud priodasa, a functions, and mae'n neis I neud rhywbeth like, hollol gwahanol o be dwi'n neud mewn gwaith. Mae'n neis escape, ti'n modd. Beth ydy'r enw o'r dy band? Enw y band o Monaco. Fel, cool. Mae hanes o enw band. Wel, mae yna theatr yn Rydyn gyda enw Monaco. Mae ffrind fi sy'n chwarae gitar oedd yn ar fy byw like, drws nesaf y theatr. Felly, nath ni penderfynu, pam ddim, really. Cool. A mae'n swnio'n really hwyl, Dwi'n cytuno gyda ti achos fel dwi'n neud y podlediad ti fas o gwaith a mae'n really nice I neud rhywbeth wahanol, rhywbeth creadigol. A mae'n nice I cael ymrwywiaeth yn ein fywyd, I guess. A I ti, siwr o fod, I cael y siawns I teithio gyda gwaith hefyd. Yn union. Pretty cool. A ti'n cael chance I siarad gyda pobl newydd, I grando o'r hanes newydd, a just, neud rhywbeth arall yn lle gwaith, really, Ydy haf yn brysur te gyda ti, achos fel dyna'r pryd mae pobl cael priodesau a cacennau falle, so ydy'n brysur iawn dros y haf gyda ti? Literally, y haf diwethaf, o'n i'n gweithio 7 dydd o'r wythnos, literally, o'n i'n gweithio trwy dydd, a nos Wener, nos Sadwrn, o'n i'n teithio I chwarae mewn gig, ond o'n i'n joio y profiad hollol, so, keeps me out of trouble. Mae'n amazing. A oes unrhyw diddordebau arall gyda ti fas o'r hwnna, neu? Dwi'n licio mynd I gym, so dwi'n trio cadw iechyd lle dwi'n gallu, a dwi'n just joio dysgu Cymraeg, really. Dwi'n trio mynd yr grŵp dysgwyr Cymraeg yna fe, really, A sut oed ti'n dysgu Cymraeg? Nes I dechrau dysgu gyda Say Something in Welsh, gyda llawer o pobl. Nes I ffindio fe yn ddefnyddiol iawn os ti moyn siarad yr iaith. Fi ffindio naw, mae rhaid I fi dysgu mwy geiriau I gallu esbonio yn well, ond os ti moyn
just siarad gyda rhywun, mae'n hyfryd i ddechrau gyda say something Welsh. A hefyd, fi'n really lwcus gyda tîm Let Them See Cake. Fel wedes i, mae tîm y gyd yn siarad Cymraeg. Felly, dwi'n gweld iaith Cymraeg fel iaith gwaith i fi. So, dwi'n trio siarad Cymraeg pan dwi'n mewn gwaith. A dwi'n siarad Saesneg ar ôl gwaith. A mae hynny'n helpu fi cadw bob iaith ar wahân yn fy men. Bendant, I defnyddio'r iaith yn gwaith pob dydd, dyna'r ffordd orau i ddysgu, really, achos ti'n siarad gyda pobl, ti'n gweithio gyda, o siwr o fod, achos mae'n yn Dragana, mae lot o pobl sy'n dod mewn siarad Gymraeg hefyd, so mae'n ffordd dda i ddysgu. Mae dyn ni mwy pobl sy'n siarad Cymraeg neu Saesneg yn y siop, really, now, just gyda'r ardal y Harc Victoria. A mae'n neis profiad i fi i just dysgu sut i siarad fel person arferol, fel yn lle informal, yn lle formal, tymod. Fi'n ffindio gyda cwrsiau, ma'n yn ddysgu ti sydd i siarad formal. Yn lle gyda siarad gyda pobl dydd y dydd, like, byddwn ni weid ti yn lle chi, a stym da ni yn lle stym gyda ni, o mae da ni yn lle mae gyda ni, and just, street Welsh. Iaith llafa, dwi'n credu, I think. Falle? I might double check that and cut it out if it's not right. Iaith llafa, dwi'n credu, iaith angffurfiol. Wel, gyda Cymraeg, oes hoff gair gyda ti yn y Gymraeg? Hoff gair? Byddwn ni dwi ddim yn licio fe, ond bendigedig yn da iawn, ond dwi ddim yn trio weid e, achos mae llawer o pobl sy'n dweud, dwi'n dysgu Cymraeg, mae'n dweud bendigedig, a wedyn, yn y siop, dwi'n dweud ardderchog, hyfryd, just unrhyw gair heb bendigedig, cos mae llawer o bobl yn dweud bendigedig. Ti'n gwybod be? Dwi'n neud yr un peth, dwi'n cytuno gyda ti. Dwi'n hoffi y gair bendigedig, ond overused yn y byd dysgwyr. A hefyd, pan dwi'n trio dysgu, wel, dwi ddim yn gwisgo bythodyn dysgu Cymraeg yn y siop. Dwi just trio siarad gyda rhywun tan dwi'n agoll. Felly, dyna pam dwi ddim yn trio bendigedig. So, yr engrafft, beth allai gael y ti, allai gael un cupcake. Hyfryd, unrhyw beth arall yn lle bendigedig. Oh, bless the word bendigedig. Dim bai fe, ond well, gyda obviously fel, dysgu Cymraeg, weithiau ni'n neud, camcymeriadau neu ffeindio ein hun neu mewn sefyllfoedd diddorol neu ddoniol. Oes straeon ddoniol gyda ti trwy'r dysgu Cymraeg o gwbl? Wel, mae dy fi un hanes, gyda raglen hotcakes, ges i chance i cael cyfweliad gyda Sian Coffi a Radio Cymru. Cool. Ac nathon ni weid, Ryan, o ti'n teimlo hyderus i cael cyfweliad yn Gymraeg? A nes i weid, fi'n dwi'n teimlo hyderus, pam ddim? Yn y cyfweliad, oedd hi'n gofyn y fi yr un cwestiwn, oedd popeth yn iawn, o'n i ateb yn iawn, a wedyn nath i ofyn yr ail cwestiwn, a literally, o'n i'n o'r goll yn llwyr, do'n i ddim yn deall y cwestiwn o gwbl. Yn lycus, ges i Gareth i ateb y cwestiwn i fi, a nes i weid, mor sori, dyma cyfweliad cyntaf y fi yn Gymraeg. A oedd hi'n lovely, obviously, oedd hi'n mor garedig a helpful gyda fi. A, just, ar ôl hynna, o'n i just, put my foot in it, o'n i mor hyderus.
Ond fel dwedais ti fel, cyfweliad cyntaf, a diolch byth, mae Sian Cothi yn person mor hyfryd, so fel, mae hi fel y person orau i cael am y gyfweliad cyntaf. Yn union, Yeah. I mean, so fi di wneud cwpl o cyfweliadau ar y radio, a mae'n ofnus iawn, achos ti ffili weld ei wynebau. A mae hwn yn really helpu fi pan fi siarad gyda pobl i weld ei wynebau. Ond heb y wynebau a llais newydd, mae'n heriol weithiau. Dwi ffindio'r un peth, like, yn y siop. Dwi'n ffindio, dwi'n gallu deall rhywun pan dwi'n weld y wyneb, ond dros y ffôn, yr enghraifft, os dwi'n cymryd acheb cacen, dwi'n stryglo i cymryd yr acheb, a dwi'n ffindio mae'n tricky achos weithiau mae pobl yn weid, dych chi siarad Cymraeg, a dwi'n moyn dweud, dwi'n siarad Cymraeg, weithiau na i weid, dwi dal yn dysgu Cymraeg, ond dwi'n hapus i helpu, mae'n really tricky ar y lefel nawr, achos dwi ddim yn moyn dweud dwi'n dysgu, a wedyn mae rhywun yn just newid y Saesneg i caru y sgwrs ymlaen yn Saesneg, dwi'n meddwl. Mae'n tricky, achos weithiau maen nhw'n, just newid syth. I mean, beth wyt ti dweud fel, hei, dwi'n ail iaith, ond hapus i siarad Gymraeg, neu, beth wyt ti dweud iddyn nhw? Dwi'n ffindio mod i dal yn dweud, dwi dal yn dysgu Cymraeg, ond fi'n hapus i helpu, a fel afa ma'n yn cario ymlaen yn Cymraeg, ond mae'n tricky weithiau, ond na i just dweud, sorry, sa'n mwyn colli yn rhyw manilion, na i switcho mas i Saesneg, just how it goes. Dwi'n neud yr un peth weithiau, achos dwi'n defnyddio Cymraeg yn gwaith, a weithiau dwi'n teimlo hyderus i defnyddio, ond weithiau dwi'n delio gyda rhywbeth eitha sensitive neu pwysig, a dwi'n kind of teimlo fel, maybe they don't need my Wenglish today. Ond gyda'r amser fi'n adeiladu fy hyder, a hefyd fel dysgu mwy o geiriau specific hefyd. Ryan, na ofyn ti nawr y cwestiwn olaf. Mae peiriant amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser ac ymweld 3 lefydd wahanol. Ble fasa ti fynd? Cwestiwn da. Byddwn ni weid, y lefydd gyntaf, Ancient Egypt, i weld sydd nathon nhw creu y pyramids i ddechrau. Yn un just unreal. A wedyn, yr ail ateb, byddwn ni weid Lloegr cyn oedd y pobl yn, pan oedd y pobl yn siarad Brythonic yn lle hen Saesneg, just achos o'n i ffindio'r yn diddorol iawn i clywed pobl sy'n dod o Lloegr yn siarad rhywbeth syml i Cymraeg, a bydd yn gret. A wedyn olaf, byddwn ni weid Ffranc yn yr amser Georgian fel Marie Antoinette, just gyda'r architecture a gyda gyda y steil, obviously gyda siop ni, mae siop yn edrych yn eitha Parisian, so byddwn ni weid hwnna. Cool. Opsiynau mor dda. Diolch. Gyda'r un cyntaf, wyt ti wedi bod i Egypt? Efraith? Efraith, credu, Efraith. Na, dwi heb, ond fi'n gobeithio i mynd yn fian. Dwi eisiau mynd y 7 Wonders of the world, so bydd yn gret. Gwych. Yr ail opsiwn, bydd diddorol iawn i
Mae'n anodd, mae'n rhyfedd i dychmygu Prydain siarad, obviously, brythoneg. Bydd yn rhyfedd iawn i weld Prydain fel yna. Hoffwn ni fynd hefyd i weld y byd fel yna. Mae'n diddorol iawn. A wedyn Ffrainc, fi byth di bod i Paris, ond siwr o fod, ti di bod i Paris? So I di bod i Paris, ond i fel Normandy a Marseille, ond... iawn. Ond, dwi really eisiau mynd i Paris fyd, es i Marseille llynedd, actually, oedd yn dinas brydfedd. A fawr iawn, actually. O'n i ddim yn disgwyl pa mor fawr yw Marseille. Dwi ddim yn disgwyl y faint o ddinas. Ti'n gwybod beb, I don't know why, ond fel, o'n i'n meddwl fel, mae just fel hen dref bach ar y Mediterranean, a wedyn, nes i cyrraedd, o'n i'n fel, wow, mae Marseille yn massive. Enfawr. Opsiynau, cool iawn. Ryan, diolch yn fawr iawn am siarad gyda fi heddi. A os mae pobl mewn dilyn ti ar social media, ble roi ti? Chi'n gallu dilyn ni ar Instagram, so let them see cake, un gair. A Facebook hefyd, ti'n gallu ffindio mas a www.letthemseecake.com. A wedyn, os ti'n moyn dilyn mwy gyddoriaeth, ti'n gallu dilyn ni Monaco Band ar Instagram hefyd. Cool. Unrhyw beth cyffrwys yn digwydd gyda Let Them See Cake blwyddyn nesa? Unrhyw plans? Wel, dyn ni'n trefnu collection dolyg. So, dyn ni'n gobeithio i danfon parcels i pobl sy'n byw in Lloegr, in Gogledd Cymru, just y mobman. Dim ond just Caerdydd nawr. So, dyn ni'n really edrych ymlaen i wneud hwnna. A, dyn ni mwy gigs tan y diwedd y blwyddyn. So, dwi'n just edrych ymlaen y gaeaf, really. Mae gaeaf yn dod. Brilliant. Cyffroes iawn. Ryan, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser i siarad gyda ti. Pob look gyda popeth yn dy band a Let Them See Cake. A dwi'n edrych ymlaen i weld ti o gwmpas Caerdydd rhywbryd. Diolch yn fawr. Mae wedi bod yn pleser, diolch. Hwyl fawr. Ta-ra. Wel, dyna ni. Just cyn i orffen y benod, mae rhywbeth newydd gyda fi, coffi. So mae'n debyg iawn i Patreon. Felly, os ti moyn cefnogi fi a y gwaith fi wneud, ti'n gallu ffeindio fi ar coffee, ko-fi.com/sgwrsio. A fel arfer, cofia, mae'n bosib i dilyn ni ar Instagram, Twitter, a Facebook. Hwyl am y tro.